fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhih. Tawwa'a itu daripada kata yakni taat. Tapi kalau tawwa'a memaksa taat. Bila mana disebut memaksa taat berarti ada perlawanan. Kalau tidak ada perlawanan maka tak perlu ada paksaan. Tapi karena ini dipaksa untuk taat, berarti ada perlawanan yang terjadi di dalam perasaan Qabil ketika ingin membunuh kepada Habil. Masa nak bunuh tuh, dirinya tahu, iya aku buat kalau aku bunuh aku berdosa, aku masuk neraka. Ini pun adik aku juga, secara naluri. Tapi hawa nafsu yang menguasai, hasad dengki yang menguasai, memaksa kepada hawa nafsu tadi kepada dirinya yang masih setengah-setengah. Macam mana aku nak bunuh ini adik aku? Macam mana aku nak bunuh sementara pembunuhan itu salah? Macam mana aku nak bunuh sementara hukuman itu akan kena kepada aku? Dia agak teragak-agak. Tapi karena hawa nafsu menguasai, memaksa kepada dirinya untuk bertindak dalam pembunuhan, fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhi. Hawa nafsunya paksa kepada dirinya untuk membunuh kepada saudaranya. Yang membunuh bukan hawa nafsu. Hawa nafsu paksa saja. Yang melakukan tindakan pembunuhan ya tangan. Demikian juga kepada anggota badan yang lain. Ini mata. Kalau tidak dipaksa oleh hawa nafsu tengok sesuatu, ya dia tak tengok. Tapi karena dipaksa, siapa orang yang tak tahu tengok kepada yang haram itu berdosa? Tahu. Tapi apa sebab dia tengok juga? Ya hawa nafsu tadi. Faham tuh? Siapa yang tidak tahu riba itu haram? Tahu. Tapi kenapa buat juga riba? Hawa nafsu. Idzan manusia ini problemnya adalah dirinya sendiri. Amma yang lain orang buat ke wala siapa saja yang bikin pasal dengan dia, problemnya yang luar kecil berbandingkan dengan problem yang dalam tuh. Walihada tipu muslihat hawa nafsu kepada seseorang, bila mana ingin mengajak kepada perbuatan yang haram, maka dipakaikan perbuatan haram tuh macam indah. Jadi macam seronok buat. Iblis ketika suruh kepada Nabi Adam makan buah yang dilarang itu kan. Sudahlah, la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Hai Adam, wahai Hawa, kamu jangan dekat dengan pokok ini. Kalau kamu dekat, kamu akan menjadi orang yang zalim. Larangan atau bukan larangan? Larangan. Kalau yang dilarang oleh Allah pasti buruk. Syaitan datang katanya kepada Nabi Adam dan juga Siti Hawa, kamu tahu tidak kenapa kamu dilarang oleh Allah untuk mendekati pokok itu? Mereka berdua mengatakan tak tahu. Yang kamu dilarang itu mendekati kepada pokok itu, kalau kamu dekat dan kamu makan, kamu akan menjadi malakaini au takuna minal khalidin. Kalau kamu dekat makan, maka kamu akan jadi malaikat, kamu berdua. Atau kamu menjadi orang yang kekal di surga. Dilarang oleh Allah. Larangan Allah itu dipakaikan oleh syaitan pakaian indah. Ya dilarang. Sebab kalau kamu makan, kamu akan kekal berada dalam surga. Atau kamu akan menjadi malaikat. Atau menjadi orang yang kekal di surga. Nabi Adam berpikir nak jadi malaikat atau nak kekal di surga sebab nikmat. Malaikat dengan taatnya kepada Allah, surga dengan kenikmatan yang ada. Iblis pun juga dia memberikan satu, orang kampung saya kata iming-iming. Tahu iming-iming itu maksudnya memberikan kepelbagaian kenikmatan yang palsu. Awalnya dia mengatakan kalau kamu makan kamu akan jadi malaikat. Dia pun teringat mana boleh manusia jadi malaikat. Kemudian kalau tidak jadi malaikat, kamu jadi orang yang kekal di surga. Ya, ini dua pilihan yang nampak secara zahir, dua-duanya adalah perkara yang indah. Maka Nabi Adam buat tak buat? Buat.
yang pada akhirnya dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada syurga. Apa yang membuat Nabi Adam terlepas daripada qadar Allah, sunnatullah, iradahnya Allah, terlepas daripada itu? Usaha tipu muslihat syaitan ketika ingin mengelirukan Nabi Adam adalah menghiasi perkara yang mungkar menjadi nampak indah. Di antara, dan ini adalah tazyinul a'mal, wa zayyana lahumus syaitanu a'malahum. Syaitan menghiasi amal perbuatan mereka untuk agar supaya nampak indah. Amalnya buruk, yang akan dibuat buruk, tapi dipakaikan pakaian yang indah sehingga tak nampak buruknya. Di antara tipu muslihat syaitan untuk menghiasi amal perbuatan yang mungkar, katanya buat saja, itu kan dosa kecil, nanti kita pun minta ampun kepada Allah. Bukankah Nabi bersabda, wahai anak Adam, kalau dosa kamu itu setinggi langit pun juga, kalau kamu datang kepada aku, yakni Allah, dalam keadaan tidak menyekutukan Allah, dosa kamu pun akan diampunkan juga oleh Allah walaupun setinggi langit. Allah Maha Pengampun, dosa kamu tak setinggi langit pun. Bukankah manusia ditipu oleh siapa? Ya oleh dirinya sendiri. Kenapa ditipu oleh dirinya sendiri? Siapa suruh dengar syaitan? Faham tom? Itu apa namanya, anak-anak beranak kepada Nabi Yaqub alaihissalam. Katanya mengatakan kepada siapa? Mengatakan kepada satu dengan yang lain, idh qalu la Yusufu ahabbu ila abina minna. Apa bapak ni? Dia sayang Yusuf lebih daripada kami. Wa nahnu usbatun, kita ni kan orang-orang yang kuat. Dia pun sendiri tahu kalau orang itu dirinya kuat dan mampu, sementara Yusuf itu masih kecil yang lemah, sehingga diberikan perhatian karena kelemahannya oleh Nabi Yaqub. Dia tahu, tapi karena hawa nafsunya mahu menuntut yang lebih daripada yang sepatutnya dia sedar sebagai seorang dewasa, maka melihat kepada abahnya atau ayahnya sebagai seorang yang dia pilih kasih. Dia sayang kepada Yusuf lebih daripada kami. Kemudian apa? Inna abana lafi dhalalin mubin. Ini abah kita dah tak betul, dah sesat dengan sesat yang nyata. Allah tadi kata pilih kasih, lepas tu sesat yang nyata. So macam mana? Katanya, uqtulu Yusufah, baik kita bunuh Yusuf. Adik-beradiknya juga, tengok bagaimana hasad dengki itu. Uqtulu Yusufah. Satu yang lain mengatakan, awitrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, atau campakan saja ke mana negeri, yang penting dia tak nampak oleh ayah kami, yang penting ayah kita nampak kita je. Ini Yusuf hantarkan entah di mana. Kemudian watakunu min ba'dihi qauman salihin. Lepas kita campakkan Yusuf tu, lepas tu kita menjadi orang yang baik. Ini kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjadi orang yang baik. Yakni berazam untuk menjadi orang yang baik sebelum merancang untuk perbuatan yang jahat. Yang dirinya tahu berbuat jahat akan mendapatkan hukuman, yakni dia seakan-akan mengatakan bagaimana ya, orang yang tahu kalau berbuat sesuatu akan dipenjarakan. Lalu dia mengatakan, kita buat saja, kita pasti tak lama di penjara, atau kita pasti selamat daripada penjara. Sementara dia itu tak tahu, tak boleh memberikan garanti, jaminan kepada dirinya kalau akan terselamat daripada hukuman. Ini bahagian daripada manipulasi seseorang kepada dirinya sendiri, tazyinul amal, menghiasi amal perbuatan yang salah untuk dibuat agar supaya tidak merasa bersalah.